Ndiqinisekile uba sonke siyayiqonda uba akunobalula for umntu owayengunkosikazi wokuqala, which is uMacele Mseleku. Ngokutyana utata uMusa Mseleku wayethatha amakhosikazi. Ngoko ke yena ngoku as ixesha lihamba waye wayamkela loo nto leyo. Sabona ke uMangwabe kunye noMayeni ingathi babenengxaki kakhulu uba kuzawuthathwa unkosikazi wesihlanu. uMayeni esithi utata uMusa Mseleku akafuna athathe omnye unkosikazi because already idrama seyininzi ngaba bakhoyo. Ngoku xa ephinde efaka omnye umntu ubabuyisela, ingathi babuyisela umva, sekurayithi bahlale ngolu hlobo bahleli ngalo. Wabe ke yena ke uMangwabe esithi akafuni ngoba utata uMusa Mseleku emthembisile uba akazuphinde athathe omnye umntu nawo. Kuyo yonke ke le nto uMacele yena ebengenangxaki, wathi hayi akho nto, xa utata uMusa Mseleku emnikile i-cut off time yokugqiba uthatha amakhosikazi. So xa lifikile lo xesha yena uyavala. Kodwa ke kule video apha ndizayidlala wayechaza uba yena unikezela kuMangwabe, and then ngokusesiva ke ngokuba uthathiwe nyani wife number 5. You will check ikhona ivideo endiyenzileyo. Kule video ndizayidlala ke katata uMusa Mseleku kunye noMacele. uMacele uthethe into le ndibhale kwi-title yoba yimfebo yonke le yenziwa ngutata uMusa Mseleku yoqhubekeka ethatha amakhosikazi. Khanikhe nibukele. Unumber 5 awukho kumina njengamanje okumbali, ngoba unumber 5 uzobe eza emva kwambali. Waze wanamandla umbali wemadoda, uyagcotshwa ugcotshwa umamkhulu umfaka uphaphelophu. Kanti guess what? Ofikile akawuvala umnyango, imina ngizovala umnyango. Ikuwena le nto mbali ayisekho kumina anymore Nkosi yami. Ingumlilo lento, inamandla lento. Yemfebo. Hayi ke thileni. Ha! Nimzwile. Ngeke ngisamsupporta igama lokugcina likhulumile. It's so bad, it's so terrible. Ngeke phela mina no labafazi ngiyabafuna ethanda engathandi. Ndithanda ubukela ke le video niyibonayo katata uMusa Mseleku noMacele. Ndathi wonke umuntu ngoku is going to be wondering ba ingabe uMangwabe uhleli okanye ukhona, and then even the other wives including uMacele lo inaba bazabe behleka uba mhlambi akahambanga uMangwabe, ngoba kaloku wonke umuntu kwakusekumiwe ngaye ba hayi nguye umuntu ongafuni ba utata uMusa Mseleku athathe wife number 5. So ngoku nje basisiva ba uthathiwe nyani wife number 5. Sifuna uqonda ba uphi uMangwabe. Nawo besibonile uMangwabe efakile ifoto zonyana wakhe uSimphiwe graduating, and utata uMusa Mseleku ebepha bebonakala as a happy family. And then yonke ke le nto isandokwenzeka ngoku sekugqityiwe ukwenziwa useason 8 kaThando neSithembu, nangoku ke ba sesekhona lo ntombazana ingu-wife number 5. So I doubt uba uMangwabe umkile kwaMseleku, kodwa ke sizawubona. Enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Khanekhe nitsho ke nina nicinga ntoni ngayo. Bye.